Shalom, selamat Paskah madihamuna, amanami inanami hangi pinaribot di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Bongotot tama parminggota di bagasa tikion, ima di pesta parjolo, parningotan ari haheheon ni Tuhata Yesus Kristus. Adorang so masuk kita tu parminggota, martangiang mahita. Amen. Tapuji madebata marite edeta nomor sia pelutolu marede mahita. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tod di parbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana. Aryo dona jina dihon ni Jahoba, marolo polop jala malas ni roha mahita disi. Batu nang binolokon ni akapat de bagas, imagabe batu parsuhi. Pinamasa ni Jahoba doi, halonganga doi anggo di matata. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate dohami tuho, ala ditaluho kodo dosa dohot hamatean mar hite-hite hamamatemi. Ala disodangi hota noman nami, asa mar pakirimo nama ngolu hami, ala ni haheheon mi. Dak polama biar hami mida hamatean, ai hodo ulu nami, ruasmu dohami. Dipau cato dohami sian haholomon tuhatiuron, sian hamatean tuhanguluan. Atong pargogoi mahami mamuji dohot mangoloi ho hari-hari. Pasanga poko di bagasan hapor siaw na mangolu. Pai masahat hami tulabungmu. Amen. Tapuji debata marite edeta nomor sia puluonom ayat sada. Tangiho kamu mapatik ni debata, imasian sada korin bidu onom ayat 20. Ai arga dohamu ditobus, tibahani pasangap hamu ma debata mar hite-hite daging muna, dohot mar hite-hite tod di muna. Ai debata do napunai. Atong rak mangidogogo mahita sia Tuhan debata, laho mangulao naho bar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaw na hobar to patikmi. Amen. Marede mahitasian buku de nomor 242 ayat 2.
Tatopo timadosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumuru. Napungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran, na mangasahon asini roham na godangido. Saya asi maroham mi dasadok bangsonami, sesama dosa nami saluhutna. Saya sungguli marohanami asa muba roha doho pangalahon nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosa. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba, labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahe tu hita hobbar tu aka dosata, jala dang dibaloso tu hita hobbar tu aka hajaha tetap. Songon asini rohani mama mida aka anakna. Asini rohani Jahoba di aka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marede mahitasian buku ED HKBP nomor 54 ayat sada. Tabigi mahatani debata turpuk di hari mingguon di minggu pesta Paskah naparjolo. Tersurat di Psalm 100 ayat sada 1 ayat 5. Ede sian si David puji ma Jahoba aleto diku jalana sarohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Ibana domanesa dosam sudena, ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana pamahap roham marhite-hite dengan basa, asa mulak posoho songon pidong Raja Wali. Ido yang kusahatna, martua doakan natu mangihon hatani debata jalan nau piopsa. Amin. Marede mahitasian bukede nomor 635 ayat sada. Para
Taha tidak kon maha porsio taiso nahina tidak kon nidonga ta saha porsio di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pergugu na suatu dosa na tumo palangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai. Imana tini buhon ni si Maria na gabi-gabian siato di parbadia adorak suhabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni silatus. Na mate terpaljo do ibana di hau pinar silang. Na tuat tu banua toru dung di tanong. Na mulak mangulu di ari patuluhon. Na manai tu surgo lahudu tu siamu ni rebata Jahoba amanai. Pargogo na sohatu dosani. Di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu do na mate. Au porsea ditod di parbadia jala adok sada huria nabadia huria hatopan di halak Kristen akan nabadia dohot di hasesaan ni dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Tapuji di bata marite edita nomor 633 ayat sada. Sadaro hata martang yang mahita. Damini debatana sumurung sian saluhut roha. Ima na mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Amen. Hudian itu hata hamu akka amanami inanami na hinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Evangelium Lukas bidu 24 ayat sada sahat tu ayat 12. Imahatan di debata bari talas niroka di parminggota di pesta Paskah na parjolo. Tabuka mabibelta aka manginang sian Lukas 24 ayat sada sahat tu ayat 12. Songron ma hatan itu hata hujahama tu hita saluhutna takasma tapayutihut di bagasan rohat tabe. Haheheon ni Kristus. Alai di ari parjolo dung ari sabat Roma nasida mace sogot tu tanomani matat na khusus na pinature nasida. Alai nunga digulang batui sian tanomani didapot nasida. Jaladung bongot dang jupang nasida bakkeni Tuhan Yesus. Jadi dinajut roha nasida marnidasa gabe jongjong ma di labung nasida dua halak parabit namar linang-linang. Alai mabiar ma roha nasida jala uduk nasida manaili. Gabe ninna halak odeng ma tu nasida. Buasa lulua muna na mangulu diinganan ni akka namate. Dang dison ibana. Nunga dipakehe ibana. Ingot hamu manan hinatahon nai tu hamu. Uju di Galileai dope ibana. Ay didokdo. Ikon pasahaton anak ni jolmai tu tangan ni halak pardosa. Jadi di parsilak konoton. Jala mulak mangulu ma ibana di ari patoluhon. Jala diingot nasida ma hatanai. Gabe mulak manasida sian tanomani dibaritahon masa sudenai tu 10 sadai. Dohot tudonganna saluhutna. Si Maria Magdalena ima. Si Maria Magdalena mai. Dukon ni si Johana. Dohot si Maria ni si Jakobus. Nang akan na asing naman dongani nasida.
pabuah hosa tu akka apostel. Hira turi-turia do akka hatai di rohana sida jaladang di haporsiai. Alai hehe masih Petrus marlojong tu tanomani di pauduk madirina pulik ma diida peak akka saput-saput nai. Dungi main muli ma ibana huhut longang dorohana marningot namasa disi. Ido yanggo sahatna. Horas ma dihita saluhutna. Dihamu akka amanami inanami nahina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Hobar tulas nirohata sadarion jumoloma hupasatami tuhamu saluhut ruas ni huria na adong di HKBP distrik Sapulusia Bekasi. Selamat Paskah ma dihita saluhutna. Hobar tu topik minggu tak ka manginang nunga hehe Jesusi. Molo hudok selamat Paskah ta alusi ma di bagasan las niroka nunga hehe Jesusi. Selamat Paskah. Sahalinai. Selamat Paskah. Iya, mulai tema. Hamu akka manami inanami na hinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Tutu hobar tu haporsiauta taha tidak kodo haheheon ni Kristus. Ima sentral manang pusat ni haporsiau ni halak Kristen. Kebangkitan Yesus Kristus adalah pusat atau sentral iman orang percaya. Ido bakenna di doksi Paulus di Sada Korintus 15 ayat 14. Hatani debata madok disi ai molodang hehe Kristus rumarma jamitanami. Jika Kristus tidak bangkit, maka sia-sialah pemberitaan kami. Dalam arti saudara bahwa peristiwa kebangkitan Yesus Kristus adalah peristiwa yang besar bagi umat percaya. Saudara, kebangkitan Yesus Kristus memberikan kemenangan bagi setiap orang percaya. Kebangkitan Yesus Kristus adalah sukacita besar bagi setiap orang yang percaya kepadanya. Karena Kristus sudah bangkit, maka itu membuktikan Allah yang kita sembah bukanlah Allah yang mati. Akan tetapi kebangkitan Yesus Kristus membuktikan bahwa Allah yang kita sembah adalah Allah yang hidup, Allah yang selalu menyertai kehidupan kita, Allah yang tidak meninggalkan kita. Tetapi peristiwa kebangkitannya memberikan pengharapan, memberikan peneguhan iman kepada seluruh orang percaya. Saudara, yakinilah Allah yang kita sembah adalah Allah yang Immanuel, Allah yang menyertai, Tuhan Yesus Kristus yang selalu melihat apapun yang terjadi di dalam kehidupan kita. Peristiwa Paskah adalah peristiwa yang memberikan pengharapan bagi setiap orang yang percaya. Dan inilah yang menjadi sukacita, penguatan kita di dalam perayaan Paskah pada hari ini. Bapak Ibu Saudara yang kekasih, seperti yang saya katakan, karena Kristus bangkit memberikan pengharapan baru di dalam kehidupan kita. Peristiwa Paskah menyegarkan kembali iman kita bahwa Allah ada di samping kita, bahwa Tuhan tidak jauh di antara kita. Dan inilah yang menguatkan kehidupan kita, bahwa karena Allah yang kita sembah adalah Tuhan yang hidup, maka dengan itu saudara, ini meyakinkan kita bahwa Tuhan selalu ada di dekat kita. Dan ini jugalah yang menjadi permenungan bahkan penguatan di dalam kehidupan kita. Manang songo dia pe parsoriomu nuaing akka amanginang. Bagaimanapun kesusahanmu hari ini, bagaimanapun kepedihan yang engkau alami saat ini, bagaimanapun kesusahan atau pergumulan yang saudara hadapi pada hari ini, biarlah peristiwa Paskah ini boleh memberikan penguatan kepada kita masing-masing bahwa Allah adalah Allah yang hidup. Yang berikut saudara, melalui kebangkitan Tuhan Yesus Kristus memberikan bukti bahwa Allah yang kita sembah adalah Allah yang berkuasa di bumi, di langit. Bahkan Allah juga berkuasa di dunia orang mati. Kebangkitan Tuhan Yesus Kristus mengalahkan dunia maut. Kebangkitan Tuhan Yesus Kristus mengalahkan kuasa maut. Ini menunjukkan bahwa benar saudara,
Allah adalah Allah yang maha kuasa. Dan jika kita membaca Alkitab, bagaimana juga Allah yang kita sembah adalah Allah yang penuh dengan kuasa. Alkitab menceritakan bagaimana Tuhan Yesus Kristus dengan kuasanya yang ajaib, dengan kuasanya yang dahsyat, mampu melakukan banyak hal di dalam kehidupan kita. Banyak hal yang dilakukan oleh Yesus yang bertolak belakang dengan apa yang dipikirkan oleh manusia. Apa yang tidak mungkin bagi manusia, itu dilakukan oleh Allah dengan kuasanya. Bagaimana Allah Yesus Kristus mengubah air menjadi anggur. Hal yang di luar pikiran manusia. Bagaimana Tuhan Yesus Kristus dengan kuasanya membangkitkan orang yang sudah mati. Bagaimana Yesus Kristus dengan kuasanya mencelikkan mata orang yang buta. Bagaimana kuasa Tuhan Yesus Kristus menyembuhkan orang yang lumpuh dan boleh berjalan. Dan jika kita mengingat Bapak Ibu Saudara yang kekasih, peristiwa Tuhan Yesus di Danau Galilea bersama-sama dengan para murid-muridnya. Ketika murid dan Tuhan Yesus Kristus sedang menyeberang Danau Galilea, terjadi angin kencang, terjadi angin ribut. Para murid sudah ketakutan, para murid sudah berpikir bahwa mereka akan mati, bahwa mereka akan tenggelam. Akan tetapi kita lihat saudara, dengan kuasa seketika itu juga Yesus berdiri, holan sakkababahata, hanya satu kalimat Tuhan Yesus katakan, diamlah, tenanglah. Dan seketika itu juga angin ribut itu pun tenang. Ini semuanya menunjukkan kuasa yang dimiliki oleh Allah. Demikian juga saudara, Bapak Ibu Saudara yang kekasih, peristiwa kebangkitan Tuhan Yesus. Peristiwa kebangkitan Yesus juga menunjukkan kuasa Tuhan yang mengalahkan kuasa maut. Hai sengat maut, di manakah kuatmu? Dang adong behagogo oni kuaso hamatean. Marhite haheon ni Tuhan Yesus Kristus. Dan ini jugalah berita Paskah, sukacita di dalam kehidupan kita. Bahwa maut telah dikalahkan. Kuasa dosa telah tunduk di hadapannya. Dan kita tampil menjadi pemenang bersama-sama dengan Tuhan Yesus Kristus. Jala omma hamu akka manginang berita Paskah nepatubukon haporsiota yang menguatkan iman kita dalam perayaan Paskah hari ini. Saudara, iman kita mengatakan tidak ada yang mustahil bagi Allah. Molo akan aposona noaing madokon, nothing is impossible in God. Manang songo dia pe na taadopi noaing. Ingatlah, Tuhan punya kuasa untuk mampu mengubah semuanya itu. Asal saja saudara percaya kepadanya. Apapun keadaanmu, apapun kesusahanmu, apapun pergumulanmu, dengan kuasanya Allah mampu mengubah semua itu. Asal ma persea kita tu debata. Yesus yang telah bangkit dan menang, yakini jugalah Dia yang akan memenangkan kehidupanmu. Yesus yang bangkit dan menang, Dia jugalah yang akan memenangkan saudara di dalam menghadapi apapun yang saudara alami hari ini. Terlebih kita katakan di situasi pandemi yang belum berakhir sampai saat ini. Bapak Ibu Saudara yang kekasih, kita harus katakan di situasi sekarang ini, kita sadar tidak ada kuasa yang patut kita andalkan. Dang adong hagogo on di portibion, dang adong hagogo on di jolma, nabui ta pangasakon di situasi nanuaeng ta adopi di masa pandemi COVID-19 naso marujung dope. Bagaimanapun situasi ini juga menyadarkan kita bahwa hanya kuasa Allah lah yang patut kita andalkan di dalam kehidupan kita. Sehingga dengan iman kita, akhirnya kita mengatakan di dalam perayaan Paskah ini, bersama Tuhan, saya akan memenangkan kehidupan saya. Katakan dalam hatimu, katakan dalam imanmu, dengan kepercayaanmu. Bersama Tuhan, saya akan memenangkan kehidupan ini. Karena Tuhan sudah menang, mengalahkan kuasa dosa dan kuasa maut. Jala ido na pinasahat di bagasan trupukon. Hamu akka amanami inanami.
Berita Paskah diawali dengan peristiwa yang unik. Borkat do boru-boru, borkat do paropuan tutanomani disogot manogot nai. Hal yang unik yang kita lihat, sebagaimana apa yang dikatakan oleh firman Tuhan di dalam perikop ini di ayat na parjolo. Alai di hari parjolo dung hari Sabat, Roma nasida mace sogot tutanomani, nasi dari dok disi ise. Dalam ayat yang pertama ini, di ayat na parjoloon, dang takas di dok akka ise do nasida. Alai molo tajaha musi akka manginang di ayat na mangikutna, terlumobi di ayat na pasapuluhon. Akka nasida na dok na disi, ima si Maria Magdalena, si Johana, dokot si Maria ni si Jakobus. 3 orang perempuan yang perkasa. 3 orang perempuan yang tangguh. Dan inilah hal yang menarik yang kita lihat di dalam peristiwa Paskah kebangkitan Tuhan Yesus Kristus. Buasa dan ikon sisian ni Tuhan Yesus na idokon na Boanerges. Na jonok tu Tuhan Yesus ima si Petrus dohor si Johannes. Buasa dan ikon na sida parjolo na borkat tu tanomani. Buasa ma ikon parupuani na borkat tu tanomani. Bapak Ibu Saudara yang kekasih, peristiwa ini kita melihat bahwa Tuhan Allah memakai perempuan menjadi saksi pertama di dalam peristiwa kebangkitannya. Idora atak kamanginang di terlumobi di tonga-tonga di huriat tang HKBP. Saya somaldo di bahen di hari Paskah di patupa parheon ni akkaina. Ido bahenna somalna di akka huria-huria akaina do nama kobasi di permingguan Paskah. Sian papungu pelean, sian partikting, paragedda, bahkan adong sahat tu parjamitana. Itu sebagai sukacita perempuan, karena perempuan dipakai Tuhan untuk menjadi saksi pertama di dalam proses kebangkitan Tuhan Yesus Kristus. Jala odo naboi sada sitiopot tak akan menginang. Jika Tuhan memakai perempuan di dalam peristiwa kebangkitannya, ini jugalah yang menjadi perenungan dalam kehidupan kita. Ternyata dosdo sude jolmai diadopan ni debata. Allah tidak pernah membedakan lelaki atau perempuan. Buktinya, perempuan jugalah yang dipakai Tuhan untuk menjadi saksi di dalam kebangkitannya. Dang bawai. Di bahini martua mahamu akai nanami aka perempuan na dipakai debata lahogabe saksi di hakeheonna. Ido bakenna ikoneng manyan hita jolma marsiargaan di bagasan parngulota. Hita na mangulon ikon marsiargaan manyan. Bawa menghargai borua, borua menghargai bawa. Terlubu bing songoni, borua tu borua pe ikon do saling menghargai. Ala nuai yang aka manginang jot tabereng kacangat do bau boruai tu borua masih tekan nate. Ale duluat halakat de dang di distrik town. Nah, karena itu Bapak Ibu Saudara kekasih, biarlah kita terus hidup di dalam saksi atas kebangkitan Tuhan Yesus Kristus. Nah, yang dohonon na disi kaheon Tuhan Yesus Kristus mengalihkan paradigma nai baru. Tuhan juga memakai perempuan gabe saksi manang panidangi di hakeheonna. Yang selama ini perempuan dianggap kelas nomor 2 di strata sosial masyarakat. Tapi Tuhan mengangkat menjadi sama di hadapannya. Dang si idabohi debata. Dan ini jugalah yang menjadi pengakuan iman kita bahwa keselamatan itu juga berlaku untuk semua orang. Bukan hanya untuk laki-laki. Bukan hanya untuk perempuan. Keselamatan itu berlaku untuk seluruh ciptaan Allah. Nah, mangiut hamu aka amanami inanami. Marhita terpukon barita Paskah pabuahot tuhita di ayat na palimahon. Ayat na palimahon madokon alay mabiar marohana sida jala uduk nasida maneili gabenin na halak odeng matu nasida. Buasa luluan muna na mangulu diinganan ni akka
namate. Buasa lulamuna na mangulu diingaran ni akka namate. Karena Kristus sudah bangkit, maka kita akan dibangkitkan. Firman Tuhan perikop ini menegaskan kematian bukanlah akhir dari kehidupan manusia. Ido bahen na hamu akka manginang hobar tuha porsyota molo adong dongata na jumolo saya dibayar do disilang nei rest in peace, manang beristirahat dalam damai. Bahkan utabu dope di bagasan bahasa Batak di dok maradian, dison maradian, dison maradian kat dulu. Ya. Ido bahkan na hamu akka amanami inanami muladong akka dongata nang jumolo somalna tarsurat do disilang nei rest. Ido somalna amu akka manginang muladong akka dongata nang jumolo saya dibahe do disilangna ima tulisan RIP manang rest in peace, beristirahat dalam damai. Terlumobi umapit do di bagasan bahasa Batak dison maradian. Lapatanna disi rest in peace, beristirahat. Maradian maradi nasida dang marujung dope. Ido bahenna hamatean dada ujung di jolma. Tapi kita akan masuk pada satu babak baru kehidupan, yaitu hidup dalam sorga yang penuh dengan kemuliaan. Molo tungpe akadongata nang merujung jumolo siap kita bahwa mereka menantikan kedatangan Tuhan Yesus Kristus dan masuk di dalam babak baru kehidupan orang percaya, yaitu hidup dalam sorga yang penuh dengan kemuliaan. Di ayat napasiahon mulak donasida sian tanomani dibaritahon ma sasudinai. Hamu akka amanginang songon akka perempuan akka sisean nang membaritahon hakeon ni Tuhan Yesus. Songoni mana kita di bagasan ngoluta dang dipasip hakeon ni Tuhan Yesus. Peristiwa kebangkitan Yesus Kristus tidak terputus pada akka perempuan ini. Peristiwa kebangkitan Tuhan Yesus tidak terputus hanya pada murid-murid Yesus, tapi itu diberitakan ke seluruh bumi sehingga dunia pun merasakan keselamatan yang disediakan oleh Allah. Nang soni kita akka manginang di barita Paskah di bagasan sadarion. Ta baritahon ma Yesus nang hehe di akka humaliangta. Asa nasidape taruli di haluaon na pinatu pani debata tu akka jolmai. Membaritahon hakeon Tuhan Yesus tidak harus dari khotbah, tidak harus melulu dari mimbar. Alai cara yang paling efektif bagi seluruh warga jemaat untuk memberitakan Yesus yang bangkit adalah melalui cara hidup kita masing-masing. Marhite pakatayon, marhite parsaoran, marhite parnguluon, sianima kita, maka tidakon Yesus nong hehe, jala, paradekon, haluaon, tu akka na porsia di ibana. Atong dohonot tama, Kristus sudah bangkit, nunga hehe Yesusi. Tabaritahon may, jala tahangulukon ma, haheheon ni Tuhan Yesus Kristus. Karena Kristus sudah bangkit, maka yakini juga Kristus akan membangkitkan semangatmu untuk menjalani hari-harimu. Kristus sudah menang, dia jugalah yang akan memenangkan kehidupanmu, mengalahkan setiap persoalan dan pergumulanmu. Selamat Paskah, Tuhan tama nama ngeramuti hita saluhutna. Amen martangyang mahita. Mulai tele Tuhan Jehovah di bagasan lasniroha hujako kami hatam nabadia. Pasu-pasu hatam milik Tuhan. Gabi hagogoon di bagasan ngulu nami. Hodo Tuhan debata nong hehe manaluhon huaso ni hamatean. Jala imari Tuhan nagabi hagogoon nami. Songoko marhite huasom manaluhon huaso hamatean. Songoni mana kami li Tuhan manaluhon saluhut akka panggulmiton ni ngulu nami. Jala di hamona koko kami laho mengadopi saluhut parngulon nami. Pasu-pasu kami saluhut na. Pasu-pasu saluhut ruas ni huriam na adong
di distrik Sapulusia Bekasi. Hormat tutuli Tuhan, debata na toktong mangaramuti kami. Di bagasan Yesus Kristus, martangya kami Tuhan. Amin. Tapasaat mapeliat tatu adopan di debata martangi yang mahita. Ale debata amanamina di bano gijang. Hodo hararon ni saluhut selehon-lehon nadinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasaat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyang hami pelianon. Patibulhon harajonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim. Asalam hutada hami kodang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanamin jala para siroha. Moleate marohanami jala pujion nami ho. Ala naung ditubuh ko kami padu halihon. Sian godang ni asi ni roham. Tupak kirimon na mangulu. Marhite-hite hakeheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Nunga gabe si palua. Jala si pangulu anak mi di hami. Jala ibana Tuhan nami. Ibana ulu nami. Si ihutonon nami. Namarlastro kado kami nuaing marningot hakeon nai. Nunga talu si bolis. Talu hamatean. Talu banuatoru. Dang mabiar behami. Mida hamatean dohot soropna. Ay nunga monang Tuhan nami. Ulu balang nagogoy. Ibana do manogihok kami sian hamatean tu hakeon sugot. Ala nii ubahen hupangido kami. Saya asi maroham. Patugu maha porsyon nami. Maniop barita naulii. Asa unang ganggu rohanami dinahubulu sami hamatiani. Saya sungguli marohanami dohot rohani dongan nami. Asarap hehe kami sian parohaon na buruki. Asa tarulo kami paranginay baru. Saya pasu-pasu mahuriam dohot parbarita nauli na mamaritahon haheon ni Tuhan nami. Asalam tersunggul akan napedim roha. Jala hehe sian dosa nabe. Saya pos marohanami makaporsyahe. Nong mardame jala mardumu kami tuho ala di pardingganan na pinatupan ni anakmu. Saya pasabam jala pamalum marohanami. Topa marohan na iyas doto di namarsihohot di bagasak kami. Asa tarhajong joko kami. Nong pitor kami ala ni hatigoran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Saya sungguli mapakirimon na mangulu di kami. Asa tarapul rohanami marningot akka dongan nami nong jumolo nialap mi. Jala asa tarapul rohanami manaon si taunon di hasyanganon. Saya apuli maakka namatean, nadangol, napugos, naso marina, akka na mabalu, dohot akka na malungun, tuban magijang, marhite-hite hakeheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin ali aman namin na di banwa gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu. Saya saut malomon ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari.
sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa di dongan namar dosa tu kami, una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hai ho, dona puna haraja, dohon abu rodi asalamu, soleleng ileleng. Jalo hamu ma pasu-pasu sian debata ama. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu. Jala di pasorkon ma damena tutodi munabe.